اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 28 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar Bormar babote Mog bagiye Ruáingar fuain ókkolore engilla kuli loi zaiyóre, ar engilla ham horos gorí gorádde inor babote, ar engilla ar zin niki ARSO r, ziba niki engilla organization asé, ibar torfóttun engilla kissú engilla mujahid ókkol Arkanor modé foóñsar fodde inor babote, ar yar babote Mog bagi dua ar engilla ARSA r dormiyanor modé lorai óiye de inor babote hoiyum. Ar engilla ziba niki engilla Bangladecor Doctor Yunus loiyóre ar engilla Prime Minister ziba niki engilla Joe Biden asé, ibar loiyóre ar mocuwara goijjé de, ar inor babote engilla Ruáingar babote mocuwara goijjé de inor babote hoiyum buli aca gorir. Foila sátor modé zin niki terrorist Mog bagi ókkol zin niki asé, itara Ruáingar fuain ókkolore engilla dóri dóriyóre kuli loi zaiyóre engilla guda ar engilla lasa ókkol banabar hoódde, yiáno zana giyé. Ar engilla beca beci tarare bát ó ar engilla tarattu bát ó fore, ar engilla tara kessú no de de yíanolla buliyóre. Yar bade zin niki engilla Mog bagiye ar zin niki fuain ókkol kulir modé lasta ogera banabar de inor modé itarare ar engilla itara zin niki engilla uggwá uggwá bátor musa ókkol loiyóre ar itarare beca beci engilla binna 6 baze lotiyóre engilla dinor 5:30 baze foijjonto tarare engilla miçi haçar hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla beca beci zin niki Mog ókkol asé de asé, itara yó engilla Ruáingar fuain ókkolore noiya engilla behosuri manúic ókkolore fozzatore baraibálla buliyóre Mogor fuainde Ruáingar fuainde loiyóre uzi hoijja ókkol bazar hoódde yiáno zana zar. Ar yar babote zin niki engilla Mog bagir torfóttu Ruáinga ókkolore beca beci engilla ar dómki ogera der hoódde farar modé engilla manúic ókkolore behosuri manúic ókkol dóri dóriyóre óiya noiya manúic ókkol Mog bagir ham modé golar hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla itarare zin niki Mog bagir ham modé ze tara no goler itarar uore beca beci engilla fiça der ar engilla mara dara gorer hoódde, thiañ foicá gunari lor hoódde yiánolla buli farattu kessú manúic engilla Bangladecor modé wafes aizar gor hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla noiya noiya manúic ókkol dóri dóri behosuri manúic ókkol beca beci mara dara goredde yiánolla buliyóre beca beci tara dómki dedde Mog bagiye yián zana zar. Ar engilla zin niki Mog ókkol asé de, Mogor fablik ókkol asé de asé, itarar torfóttu furafuri engilla kessú engilla zin niki Ruáingar góror modé ar tarar torfóttu nizor góror nang goríyóre bosobas gorer hoódde, noiya noiya zaga ókkol kobza goríyóre kintu Mog ókkole Ruáingar biça bari kobza gorí feler hoódde yiáno zana giyé. Beca beci assús ar engilla kiyólla hoilé Ruáinga ókkolore Bangladecót duñrai di itara Ruáinga zaga zobinore tarar torfóttun dohól goredde yiáno beca beci sinta gorón sa. Ar yar babote zin niki engilla ARSO r zin niki mujahid ókkol asé de asé, itarar torfóttun engilla kessú Mog bagi ókkol loiyóre miliyóre ar itarare lorai goríballa buliyóre engilla kemor bútottun engilla fuain ókkol ARSO r torfóttun engilla mujahid ókkol fargarar hoódde. Ar yiáno zana giyé ar itarar torfóttun Mog bagi loiyóre beca beci engilla lorai goríballa buliyóre furafur engilla toiyari lor buli hoiyóre uggwá ARSO r membore añárar hañsé engilla riport goijjé de yó dahá giyé. Ar yar babote zin niki engilla ARSA r dormiyanot uddúa Mog bagir dormiyanor modé 23 tarík uddúa engilla 22 taríkor modé beca beci engilla lorai óiye de ér bútore kessú engilla Mog bagi ókkol 22 zonor uore foijjonto beca beci engilla Mog bagi ókkol moijjé de yián zana giyé. Ar engilla beca beci engilla aziya ziba uggwá engilla Mondu Merula hoóde zaga yiánor modé aziya yó engilla foijjonto becá bicí íngilla larái soler hoódde yíano zana giyé. Ar becá bicí añárár ziín niki íngilla Arkanor bútore Mog bagi loiyóre ham gorédde tonzim zedún asé, itará Mog bagi loiyóre ham gorédde ói tákile kintu fura koumottú zedún tonzim asé iínoré saport gorá foribó, ar ítarallói miliyóre ar íngilla ham gorónnan becá bicí biyotor. Ar íngilla ARSA r torfóttun ziyán niki íngilla Narayanchong hoóde zaga yíanor modde yó becá bicí íngilla hámla gorér hoódde. Ar íngilla Mog bagiré íngilla aijja Mogor íngilla ziín niki malfottor áñça de íngilla sairjon Mogoré ARSA r torfóttun arrest goijjé hoódde yíano ítara Mog bagir íngilla Telegram modde leikké de íntun zana giyé. Ar íngilla ítara Busidong modde zibá uggúa hámla gorér, ehón becá bicí hámla goríbolla buliyóre. Ar ziyán niki íngilla Busidongor ziyán niki íngilla Morena hoóde ekkán zaga, yíanor modde ítarar torfó, ARSA r torfóttun íngilla larái goríbolla buliyóre fura fura ARSA íngilla gáñthittu laimmé ar farar modde, e thaimor modde íngilla Mog bagi ókkol kissú farar modde asé de ín beggún íngilla ARSA laimmar ar fúinnarar íngilla ítara garí bóriyóre Morenattún íngilla wafes thonor modde Mog bagi ókkol góillaga hoódde yíano zana giyé. Aró íngilla becá bicí ziín niki íngilla muúmikká ARSA r torfóttun íngilla ham goríbolla buliyóre muúmikká kucíc gorí farfán íngilla tarár loiyóre larái goríbolla buliyóre tarár duar aros ókkol goijjé de yíano zana giyé. Aró íngilla becá bicí ziín niki yárir gurúp zibá asé ibár torfóttu yó ar Mondur uttore duwa doine ziín niki íngilla háñcura daríkka ziín niki fara ókkol asé de asé, iínor modde Mog bagi loiyóre tará thaipé goríbolla buliyóre aijja raitor 12ta bade íngilla tará uggúa target goijjé, kintu íbar modde larái nuó de yíanolla buliyóre ítara wafes giya zonor zoriya yárir fuain zedún niki asé ítarar torfóttun íngilla thaipé gorí nofaré de íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yár babute ziín niki íngilla Bormar zibá niki president Min Aung Hlaing zibá asé, ibár torfóttun íngilla Champrainettún, Mandalettún, Rengumottún íngilla becá bicí military ókkol hamor modde ar góladde, ar íngilla KNL zibá niki gurúp asé, ar íngilla PDF loiyóre íngilla tará military torfóttu hámla goríbolla buliyóre becá diyar, ar tarár torfóttu súro saman ókkol furafur toiyari goijjé. Ar íngilla toiyari gorónor fore yó fúañre fúañre ítarar loiyóre becá diyal hámla goijjé de éçe bútore íngilla military torfóttun becá bicí kissú jiníc fottor ókkol, súro saman ókkol luksán óiye. Aró íngilla tarár torfóttun fous ókkol becá bicí íngilla luksán óiye de, ar íngilla 120 foijjonto íngilla military hókumot mora giyé hoiyóre tará Telegram modde leikké de íntun zana giyé. Aró íngilla PDF loiyóre, NUG loiyóre miliyóre hámla goríbo de, íbar modde kissú thaimor modde íngilla military ókkolore húciyari diyé de, tuáñra joldittú joldi military hókumot eri nodót ói tákile tuáñrare íngilla añára din bodin íngilla tuáñra loiyóre borabor íngilla larái goríyum buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde yíano zana giyé. Ar yár babute ziín niki íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun íngilla kissú íngilla Rangamati hoóde zaga yíanor modde íngilla kissú Rohingyar organizationor bútottun kissú íngilla gór dhaháiti goijjé buli hoiyóre íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun íngilla taráre íngilla dóra dóijje, ar kissú íngilla tinzon foijjonto arrest goijje. Ar dóronor fúañre fúañre íngilla kissú tarár ziín niki íngilla fuain ókkol asé de tarár fúañti ham gorédde asé, ítaráre yó íngilla Bangladecór armyr torfóttun íngilla fúañre fúañre action loi zar hoódde yíano zana giyé. Aró íngilla becá bicí íngilla zedún niki íngilla Mog ókkole íngilla Bangladecór armylla buliyóre becá bicí íngilla demand ókkol tuli adde dahá zar. Ar kintu Moge hoódde Bangladecór army furafur terrorist hoiyóre zibá niki íngilla Tun Myat Naingor zibá niki hotá hoibor ezazot asé, ítar fottún íngilla Bangladecór army zibá asé, íbar íngilla terrorist dhaikké, ar íngilla furafuri ítara hoódde. Kintu añára Bangladecór modde íngilla añárar ziyán niki íngilla far elaka asé, añára yíanor modde íngilla Bangladec sázon óiye de zagar modde yáloti añára Mog Samma ókkol asé, goijjé. Ar engilla añárar bútottún engilla hókumotor hamot gólai diya asé. Ar engilla kiyólla hoilé decór mazé añárar ei engilla manúic ókkol beca beci engilla hókumotor hamor mazé gólai diyó asé. Añára kiyólla e decóttu zaiyum buli hoiyóre kessú engilla Bangladecór armire engilla óiya no óiye enzam ókkol dedde. Añára zedún niki engilla Bangladecór fablik hókumot asó báiyain, añárar torfóttun onoráre rikuwes goráde, ar hás gorí zedún niki engilla Sarma Mamma zedún niki Mog ókkol asé de asé, ítara TikTok video mazé engilla tará TikTok or mazé engilla óiya no óiya enzam ókkol didi engilla Mogor uore beca beci bahana ókkol tuliyóre Bangladecór govarmentor hañsé engilla beca beci bonnai ókkol zuradde, yián onorá beca beci risas goró. Hás gorí añárar torfóttun onoráre beca beci rikuwes, ar hás gorí ze tará báiyainúni Bandarbonottú, Raikkensonittú ziín niki engilla Waikkór ikkattú, Tennabor ikkattú ziín niki Mog ókkol asé de asé, itará beca beci engilla Bangladecór hókumotor uore noiya, óiya no óiya enzam ókkol duniyaire tuli social media mazé, ar ítara enzam ókkol diya diyan Bangladecólla mumikká hótara óit fare diyanólla buli kessú Bangladecór fablik ókkole añárar RRI TV News or mazé din bodin hóbor ókkol zanat diyó asé. Aró ítarar torfóttun uánoré kiliyar gorédde, kintu Bangladec yián sádon ónor fore kintu Sarmar dó beca beci hom accíl yiánor mazé, ar Marma ziín niki kui muruk ziín accíl, ítara eçé no accíl, ítara Bormar nesileti fai baade Bangladecór mazé aiyóre engilla bil baduri hóde íbaye engilla taráre assóro zaga ókkol diyé de, eén hoiyóre kessú fablike báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar engilla Cainar torfóttun, ar engilla kessú Cainar torfóttu Bangladecór Prime Minister Doctor Yunus loiyóre diskas mocuwara goijjé de éçe bútore Ruáingar hána finare ar Ruáingar repatriation goráre ar joldittú joldi kamiyab no óde yiánor mazé ítarar torfóttun sinta fikir ar zibá niki engilla repatriation goríbar accíl, ibáre mumikká fira felonor zoriya ar ítarar torfóttun miting íbar mazé kamiyab no óde yiáno kessú ítarar torfóttun mocuwara goijjé de yíanttún zana giyé. Aró ítarar torfóttun Mog bagiyó Ruáingare repatriation gorí no faillé, ar engilla Bormar hókumote yó zodi Ruáingare repatriation gorí no fare dói tákile, Ruáingar uore din bodin engilla ziín niki hátiyar dóijje de asé, ítarattún engilla nizor decór mazé góliyóre, ítarar nizor dec azadi loibolla buliyóre, ítarattún góliyóre, mehénnot goríyóre, tarár dec tarattú luwa foribó buli hoiyóre, zibá niki Prime Minister Doctor Yunus asé, íbar torfóttu Ruáingare húciyari diyé de yiáno zana zar. Aró engilla kessú engilla kiyólla hoilé aziya Mog bagi hóde iíne Arkanor bútore hókumot gorí fare dói tákile añára Ruáingar bútore etú áñti dóijje de ítara yó hókumot gorí faitto. Ar kiyólla no goré de yiáno añárar báiyain komzur ónor zoriya, añárar báiyaindóre saport no gorónor zoriya kessú manúic Mog bagi dhalar bononor zoriya, yiánor zoriya añárar báiyainde Bormar mazé hókumot gorí no fare de onorá beca beci engilla kucíc goró. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor saito mone hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore